Кольӧм воӧ кыпӧдӧм вылинъяс тӧвйисны бура. Туй да тренажёръяс дзоньӧсь. «Единая Россия» ютыр петкӧдлысьяс петалісны местаясӧ. Уръяслӧн парк да ворсан площадкаяс Сыктывкарса кык микрорайонын уджалӧны кольӧм вося арсянь ютырлӧн йӧзкостса уджтас подулын. Та могысь юклісны сьӧм федеральнӧй да регионса кудйысь. Объектъяс ёна радейтӧны олысьяс, сӧмын мукӧдлаын асьныс ёгӧсьтӧны. Ютыр петкӧдлысьяскӧд рейдӧ тшӧтш ветліс и Татьяна Супряткина. Юркарса «Орбита» микрорайон. Ворсан площадка паськӧдчӧма олан керкаяс костын. Орччӧн детсад да школа. Тайӧ ворсанінсӧ олысьяс дыр виччысисны, ӧд водзын матігӧ гӧгӧр челядьлы дзик нинӧм эз вӧв. И со во сайын тані лӧсьӧдісны шойччанін. Позьӧ и ворсны, и спортӧ пырӧдчыны, эм весиг спортивнӧй поле. Тӧвйис площадкаыс бура, нинӧм эз киссьы, сӧмын ӧтилаын кодкӧ орйӧдлӧма эжӧдсӧ. Я вижу и в пабликах. Йӧз ёна гижӧны социальнӧй везъясын, мый колӧ татшӧм площадкаясын сувтӧдны видеокамераяс. Сэки эськӧ пӧ некод нинӧм жугӧдны оз кут. Да, ми вермам сувтӧдны, а мый ми сэки аддзам, мый кодлӧнкӧ челядь ветлӧны да жуглӧны, сідзкӧ гортас бать-мам найӧс оз велӧдны, кыдзи колӧ кутны асьсӧ общественнӧй инъясын. Та вӧсна медводз колӧ бать-мамлы нӧшта ӧтчыд сёрнитны челядькӧд, мый эм кывкутӧм да мый позьӧ, а мый оз позь вӧчны уличын. А тайӧ Уръяслӧн парк. Пыранінын синмӧ шыбитчӧ эновтӧм места, кӧні машина кӧлесалӧн резина да быдсикас ёг шыблалӧма. Дерт, эз кодкӧ бокысь тайӧс вӧч. А водзӧ мунан да ставыс паркын сӧстӧм нин. Йӧзыс лунтыр тані шойччӧны. Ветлыны эм кӧні, ӧд парклӧн пасьтаыс 10 гектар. Спортплощадка да быдсикас ворсанін тані лӧсьӧдӧма. Но мӧвпалӧны на тані водзӧ мичмӧдчыны. Достаточно, наверное, может быть, мы задали Ми заводитім тыр ӧдӧн лӧсьӧдны тайӧ объектсӧ, унатор вӧчӧма нин, но водзын уджыс эм на тшӧтш, позьӧ на лӧсьӧдны, мичмӧдны, местаыс тані вывті уна. А со тайӧ площадка дорӧ, мый юркарса лесозаводын, юалӧмыс медводдзасяньыс вӧлі уна. Подрядчик эштӧдіс уджъяс тӧв заводитчигӧн нин, кадыс бырӧдны тырмытӧмторъяс эз нин вӧв. Сёрнитчисны, мый ставсӧ вӧчас, кыдз лым сылас. Тадзи артмис. Разисны исласянінъяс да качельяс, ӧні на пыдди ыджыд розьяс сӧмын колисны. В зимний период были такие обращения граждан. Тӧвбыд олысьяс норасьлісны, мый челядь исласьӧны и зурасьӧны кӧрт сюръяясӧ. Тайӧ велосипедъяслы сувтланін вӧлі. Веськыда гӧркаяс дорын сувтӧдӧмаӧсь. Со ӧні качельяс местасӧ вежасны, ылынджык сувтӧдасны, мед челядь доймавтӧг ворсісны. Партийнӧй десант водзӧ кутас ветлыны социальнӧй объектъясӧд. Ӧд дзик нин матын гожӧм, а сідзкӧ челядьлӧн кузь каникулъяс матысмӧны. Быд верстьӧлы колӧ кывкутны ныв-зонкалӧн безопасность вӧсна. Татьяна Супряткина, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.